Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz soñki aktual ve meraqlı meselelerni muzakere etecekmiz. Şübesiz ki, bu muzakere etilmesine lâyıq olğan meseleler sırasında bu Ukraina Silâlı Quvetleriniñ Rusiyeniñ Kursk vilâyetinde kerçekleştirgeni operatsiyanıñ devam etmesidir. Aqiqaten de bu operatsiya başlağanı vaqıt bir çoq fikirler mevcut edi, bazıları işte bunıñ böyle küçük bir reyd ola bilecegini ve ileride Ukraina Silâlı Quvetleriniñ tezden ondan çıqacağını bildirgen ediler. Aynı Belgorod bölgesinde, demek, RDKnıñ ya da Rusiye işte serbestligi legionları olğanı kibi. Amma bu defa vaziyet çoq daa ciddiy olğanı köründi ve Aqiqaten de, körünişke köre, Ukraina Silâlı quvetleri Rusiyeniñ Kursk vilâyetinde quvetleşeler, özüniñ pozitsiyalarını quralar, anda özüniñ, işte, siperlerini yerleştireler ve, ğaliba, o bölgelerde uzun bir müddetke mi, degilmi, daa, elbette ki, muzakere etilmesi kerek olğan ve analizge muhtac olğan bir mesele, amma yaqın arada çıqacaqları kibi körünmey. Çünki soñki vaqıtları Rusiyeniñ Bu Kursk vilâyetinde Ukraina ordusı köpürlerni patlata ve böylece bir çoq rus askerleri böyle dört taraflı bir qamaçav içerisinde qalalar ve bu Ukraina Silâlı quvetlerine daa da fazla esir almağa imkân bere ve özüniñ bu esir fondunı da toldura Ukraina Silâlı quvetleri. Resmiy olmağan malümatlarğa köre, artıq Bu rus esirleriniñ Ukraina elinde, bu Kursk vilâyetinde tutulğan rus esirleriniñ miqdarı aman-aman 2000-ge yaqlaşqanına dair farqlı mecralardan kelgen böyle haberler bar. Amma şunı qayd etmege kerek ki, elbette ki, bu resmiy malümat degildir, sayğılı arqadaşlar, sadece farqlı mecralardan, menbaalardan kelgen böyle bir umumiy malümattır ve kene de resmiy açıqlamalarnı bu mesele etrafında beklemege kerektir, dep aytmağa mümkün. Amma er alda Ukraina Silâlı quvetleriniñ ne qadar fazla rus askerlerini esir alğanını biz yayınlanğan videolarda kördik. Ve Ukraina er kün bu Ukrainanıñ operatsiyasınıñ farqlı maqsatları, farqlı amaçları meydanğa çıqqanını köremiz. Ve keçenleri ilk böyle maqsat ile alâqalı resmiy açıqlamanı Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy yaptı. Degenine köre, Ukraina Silâlı quvetleriniñ Ukraina idaresiniñ ve arbiy yolbaşçılığınıñ maqsadı anda böyle bir bufer zonası, yani tampon bir bölgeni kerçekleştirmek, qurmaq ve o bölgeden, malüm olğanı kibi, ruslarnıñ Ukrainağa yapqan ücümlerini ve saldırılarını toqtatmaq ya da eñ azından azlaştırmaq maqsadı ile bu operatsiyanıñ kerçekleştirilgenini Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy resmen açıqladı, sayğılı dostlar. Aynı zamanda, bu künleri yüz bergen böyle meraqlı haberler sırasında, şübesiz ki, bu işğal etilgen yarımadağa Rusiyeniñ anda ötkerecek sözde yerli seçimleri, malüm olğanı kibi, bu yerli şuralarğa seçimler aman-aman yaqınlaşa bu saylavlar ve bu saylavlar çerçivesinde çeşit türlü işte cedveller açıqlandı, farqlı işte firqalardan, partiyalardan bağışlanız, işte insanlar özleriniñ namzetlerini köstereler ve zaten bu on yıl devamında bir çoq sözde işte böyle seçimler yapıldı, işte plebissit ve ilâhre, amma mında müim olğan şey bu cedvellerde bazı qırımtatarlarnıñ adları ve soyadları olmasıdır ve bu bizlerni kerginleştirgen, Bu bizlerni raatsızlantqan bir vaziyettir, çünki bazıları işte aliy menfaat içün bunı yapmağa tırışqanları aqta aytalar, işte özümizniñ halqımızğa bir yararı olsun, bir faydası olsun degen fikirnen de başvurğanlar olğandır, işte diger ihanetçilerni, hainlerni saymasaq, amma böyle insanlar da, aldanğan insanlar da mevcut, ne yazıq ki, ve bu mesele etrafında böyle tafsilâtlıca laf etmek kerek dep tüşünemiz, daa bir kere işte böyle uyarılar yapmaq içün. Ve daa böyle meraqlı menim şahsen laf etmege istegenim mesele bugün yayın çerçivesinde bu Rusiyeniñ lideri Vladimir Putinniñ Azerbaycanğa kerçekleştirgeni ziyaret oldı ve belki de körgendirsiñiz, anda demek Putin Aliyevnen böyle resmiy olmağan bir körüşüv kerçekleştirdi onıñ evinde ve bu ziyaret Ukrainada misal olaraq çoq fazla muzakere etildi. Bu em jeopolitik meseleler etrafında da çoq müim bir ziyaret oldı, çünki körünişke köre Rusiye pek. zor vaziyette ve er taraftan şimdi ittifaqdaşlar qıdıra, em de diger taraftan, elbette ki, Azerbaycan bizge qardaş bir ülke ola, yani qırımtatarlarğa hususan, em de aynı zamanda Ukrainanıñ stratejik ittifaqdaşlarından biri olaraq keçe milliy belgilerinde ve milliy vesiqalarında. Ve Aliyevniñ bu şekilde Putinnen körüşmesi ne manağa kele degen böyle sualler de peyda olmadı degil. O sebepten, menim fikirimce, bu meseleni de böyle kenardan laf etmege mümkün. Ve bugün biz yayınımıznı Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarovnen alıp baracaqmız, çünki keçken cuma künü onen añlaşqan edik, seçimler meselesini muzakere etmege vaqtımız yetmedi. İşte, bugünge salığa añlaştıq ve vade etkenimiz kibi, o bizle şimdi canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı. Ha, ğaliba bir problem çıqtı ve şimdi bağlamağa tırışacaqmız. Degenim kibi, bir çoq meseleler laf etilecek bugün. Bir tehnik problem çıqqanı sebebinden şimdi biz Refat ağanı yayınımızğa bağlarmız ve, elbette ki, bu seçimler meselesinden men şahsen başlamağa ister edim, çünki bu bizlerni alâqalandırğan böyle müim bir meseledir, sayğılı arqadaşlar. Ruslar şimdi bu on yıl devamında yarımadada çeşit türlü böyle sözde seçimler, sözde saylavlar ve misal olaraq plebistsitler ötkerildi, bu Anayasağa deñişmeler meselesi etrafında. Ve bularda, işte, ne yazıq ki, qırımtatarlarnıñ iştirak etkeni oldı. Kimi, işte, böyle menfaat içün, kimi zorlanılğan içün, kimi ise sadece hain ve ihanetçi olğanı içün, amma çoq şükürler olsun, bu insanlarnıñ miqdarı çoq degil edi. İşbu seçimlerde vaziyet nasıl? Ğaliba, Refat ağa artıq biznen canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize. Sağ oluñız. Vade etkeniñiz kibi bugün yayınımızğa çıqtıñız ve seçimler meselesi etrafında siznen laf etmege de añlaşqan edik cuma künü. O sebepten mına keliñiz bu sualni biraz tafsilâtlıca muzakere eteyik, çünki bu bizim içün müim bir mesele. On yıldan berli ruslar çoq saylavlar yaptı. İşbu saylavlar fikiriñizce nenen farqlana ve ne içün oña bu qadar diqqat ayırmaq zaruriyetindemiz? Añlaşıldı ki, bu on sene devamında Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda ötkerilgen, işte ruslar tarafından teşkil etken ve öterilgen saylavların bütün manası, dersiñ ki, dünyağa Qırım Rusiyeniñ bir qısımı kibi olğanını soñunacek çezildi da ve orada işte endi vaqıtında er vaqıt saylavlar ola ve bu saylavlarda insanlar kendi isteklerinen saylavlarğa varıp iştirak etip, işte bu Qırım Rusiyeniñ parçası olğanını qabul eteler kibi etkenlerini böyle Moskva köstertmege tırışa. Amma kerçekten bu meselede başqa Rusiyeniñ böyle açıqlamağan, amma işte yerine ketirmege tırışqan başqa orada sebepleri de bar. Ve birinciden orada yaşayan kişileri bu haqsızlıq saylavlara gidirip, qoşup, o kişileri böyle bulaştırmaq, lekelemek ve Ukraina qanunlarına köre haqsızlıq yapqanlarına, yapqanları duruma ketirmek. İşte, ruslar birinciden bu saylavlara qırımtatarlar ziyade kelgenlerini çoq isteyler ve buña çalışalar. Biz bu sene de ötkerilecek haqsız sözden saylavlarğa qırımtatarlarnıñ tarafından kösterilgen adaylarnı hepisine böyle bir analiz yaptıq. İşte, birinciden bu Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Radasına saylanacaq vekiller, olarnıñ içinde bir-eki qırımtatarlarını da qoştılar. İşte, Çingiz Yakubov. Kim olğanını hepiñiz orada yahşı bilesiñiz. Gülnara Murtazayeva. Bu sefer Edip Gafarovnı cedvelin öyle bir sırasına qoydılar ve iç saylanacağı körünmey. Aynı zamanda ruslara böyle sıñırsız hızmet etken İbraim Şirin, aslı kerçek soyadı, eger yañlışmasam, Osmanov, amma böyle kişiler ana-babalarından, dedelerinden kelgen soyadlarını da deñiştireler, daa çoq böyle bir kendilerini yaltıravuq şekilinde köstermek içün, işte, Şirin familiyasını aldı, dersiñ ki, o Şirinlerden emiş. Bu İbraim Şirinni de sıraya qoştılar, o da böyle saylanmacaq kibi yerinde. Rayon ve şeer bölgeleri, rayon ve şeer şuralarına saylamaq içün işte yerlerde, bölgelerde yaşağan qırımtatarlardan da bazılarını sayladılar. Söylemege istediğim, kene de işte bir norması var ve qırımtatarlar da bizim aramızda demege haqları olması içün kendi aralarına işte olarğa hızmet etken bazı etnik qırımtatar olğan kişilerini de qoştılar. Men şimdi bu kişiler içün çoq qonuşmağa istemem, çünki bular hepisi olarnıñ pozisyonları, düşünceleri oradaki kişilerge de çoq bilgili. İşte ruslara hızmet eteler, o qadarlıq. Vetanda ne qadar zorluqlar olğanını, ne qadar kişilerimiz hapiske bıraqıldığını ya da ruslar, rusların siyaseti Qırımnı daa çoq ziyade kendi vetandaşlarını ketirip orada şıpıştırıp ve Qırımdan aslı qırımtatarlığını yoq etmege tırışqanlarını bu kişileri ne qadar sen añlatsañ da olar añlaylar bunı episini, amma işte kendi yapqanlarından uzaqlaşmaycaqlar ve ruslara hızmet etmege devam etecekler. Men şimdi bu saylavlarğa qatılacaq kişileri biraz qonuşmağa isteyim de ve aynı zamanda saylav komisyonlarda yalandanmı, kendi istegindenmi ya da qorqudanmı varıp o komissiyaların azaları olğanını kişileri içün qonuşmağa isteyim. Çünki bu kişiler saylavlarğa varıp ya da saylavlarnı ötkermesine yardımcı olıp, kendilerin işte bu kelecekte durumnı zorlaştıracaqlar. Maña köre, men öyle büyük bir ümütim bar, çünki bütün bu etrafımızdaki olğan deñişmeler, olaylar onı köstere, bu saylavlar ruslar içün Qırımda soñki saylavlar. Ve bu sebepten oradaki kişiler bu soñki ruslar tarafından ötkerilecek saylavlara qoşulıp da kendileriniñ kelecegini böyle zorğa ketirecek olsalar, bu aqılsızlıq. Ve o sebepten men kene de evelde söylegenim kibi, kendi adımdan ve çoq diger soydaşlarımızın adından bütün bu aldanğan ya da yalnışqan kişilerge ricam var. Eger saylav komisyonların azaları olmuş olsalar, bir türlü sebebini tapsınlar da oradan ayırılsınlar. Çünki saylav komissiya azaları hepisi sorumlu olacaq. Ukrainanıñ huquqı Qırımda çalışmağa başlanğanınen. Bu saylavları ötkergen kişiler hepisi sorumlu olacaqlar. Bundan hepisiniñ haberi olsun da, soñ yarın, ebirsi kün men bilmedim, men düşünmedim, maña yardımcı oluñız, böyle şeyler yarın ebir kün boş olmasın. Bu birincisi. Ekincisi, saylavlara çeşit türlü böyle sebeplerden qoşulmağa düşünen kişiler, bazıları çalışqan yerlerinde işte öz aralarını bozmamaq içün ya da başqa bir basqın sebeplerinden saylavlarğa varmağa şimdiden düşüneler. Burada ricamız öyle ki, ya çağıruvımız, dayanıñız, sabır etiñiz, qorqularıñızı biraz çetke çekiñiz, çünki olarnıñ qanunına da köre saylavlara varmaması cezalı degil, bu siziñ haqqıñız. İşte, saylavlarğa varmayıq, saylavlarnı ötkermege yardımcı olmayıq ve saylavlarğa, bu kelecek saylavların cedvellerine ya da bölgelerinde saylanmaq içün kendi adaylarını köstergen qırımtatarlarından biraz uzaq olayıq. Ya mına bilesiz, şöyle bir fikir bar, çünki men de şahsen bunı eşitem, mına bazı qırımtatarlar bardır ve siz olarnıñ adlarını sayıp keçtiñiz, e, açıq bir şekilde halqına ihanet etken kişiler ve bu kibi seçimlerge zaten er defasında qoşulğan ve er defasında Rusiyege biat etken kişiler, e, amma diger taraftan, misal olaraq, bu seçimlerge farqlı böyle yerli şuralarğa qoşulğan, bundan evel ihanetçilikte veya hainlikte iç bir şekilde alâqası olmağan ve suçlanmağan kişiler bu defa işte qoşulmağa başlağanlarını köremiz ve zaten bu kişilerniñ adları ve soyadları da çoq fazla tanınmağan, işte yerli bazı faaller bile ola bile. Ve şöyle bir fikir bar, bazılarınıñ men şahsen bilem, sadece adlarını seslendirmege mında istemeyim, çünki er alda işte olar içün de bir tehdit ola bile, farqlı meseleler bar. Amma deyler ki, işte biz özümizniñ yerimizde halqımızğa, milletimizge bir fayda ketirmege isteymiz. İşte biz mında bir para ayırılsa, bütçe ayırılsa, biz mında yol yaparmız, mında delik-teşik yollar bar, ya da bilmeyim, bağça, bala bağçası falan yaparmız degen böyle maqsatnen ketken, iştirak etken, namzet köstergen özüni kişiler mevcut. Buna siz nasıl baqasıñız? Bazıları dey ki, işte ömür devam ete, bir şekilde yaşamaq kerek, ya da bu bile işte ihanetçilik olaraq qabul etile bile. Maña köre, bu kişiler biraz ayneci kişiler kibi körüneler, amma men olara ayneci demege olmam, men olarğa biraz keskince söyleyebilirim, bu kişiler delilik yapalar, aptallıq yapalar. Çünki nasıl sen eviñe gelip, bütün bu eviñniñ her bir etrafını yıqtırğan banditnen beraberlik sen bu evde yaşağan kişilerge faydalı işler yapa bilirsiñ? Bizim evimize, Qırım vatanımıza 2014 senesi bandit Putinnen beraber on biñlerce, yüz biñlerce diger banditler keldiler ve etrafını sarıp aldılar. Bütün rus işğalcileri olar banditler. Olarnıñ bütün düşünceleri, yapacaqları, maqsatları qırımtatarlarnı orada ezip, parçalayıp, vetanından yoq etmesine ve onı yapalar. Öyle bir yapalar ki, aynı zamanda ruslar bunı yaptıqları vaqıt elbette kendilerini qırımtatarlarğa böyle bir yahşı tarafından dersiñ ki kösterip, böyle bir hepisiniñ orada aldatmaq içün, közlerini bile yummaq içün yapqanları ne qadar böyle pis olğanını hepisi köre. Bu kişiler de köreler. Men o künleri baqtım, bu. Kendisine Şirin degen soyu sanaya çıqtı da dey, Ya russkiy krımskotatarskogo proishojdeniya. Eger sizler böyle olmaya isteseñiz, qırımtatar kökenli rus kişileri olmaya isteseñiz, o zaman varıñız, saylavlara kiriñiz, saylavlarğa iştirak etiñiz. Orada kendi vetanında qırımtatarım demege cesareti olmağan kişiler kendilerini aldatıp, bizlerni aldatmaya tırışalar. Banditlerin sıralarına girip da milletiñe yahşılıq yapacaq hiç bir şey yoqtur. Bermeycekler. Amma milletiñi daa öldürmesini devam etmege, milletiñi daa çoq pek sıqmaq ya da vetanından sürmek içün yardımcı olmağa becerirsiñ. Eger o qadar yardımcı olacaq olsañ, çıq o sanaya, de ki, men saylavlara baracam, çünki men o saylavlarda qazanıp, hapiste haqsız olğan vetandaşlarımızı azat etmege tırışacam. Orada Server Mustafayev var, Seyran Saliyev var, Asan Aziz Ahtemov qardaşlar var, ya da, bilmeyim, orada ağa-qardeş Abdullayevlar var. Orada yüzlerce bizim kişilerimiz hapisteler. Çıq sanaya da de, men qırımtatarım, men mecburım şimdi saylavlara varmağa da, çünki Vetanımızda adalet olğanını isteyim, şimdi adalet yoqtır. Öyle şey olar becermeycekler. Şimdi 2014-nci sene öncesi Ukrainanıñ devirinde o vaqıt bizler saylavlara kirdigimiz vaqıt açıqtan der edik, Ukraina bağımsız devlet olğanını bizler qabul eteyik, amma Ukraina hükümetiniñ qırımtatarlarğa alıp barğan siyasetinen razı degilimiz ve bizler milletvekilli saylanıp da, bizler milletvekili olaraq biz qırımtatar halqınıñ özel muhtariyetini Qırımda tiklenmesine çalışacaq, biz qırımtatar halqınıñ haqlarını tiklenmesine her bir etrafından yardımcı olacaq ve ilâhre, ilâhre. Biz o vaqıt bularnı açıqtan der edik ve o zaman insanlarımıza rica eter edik, Ukraina demokrasi bir ülke olmaq içün bizler yardımcı olacaq ve aynı zamanda milletimiz kendi toprağında, kendi Vetanında böyle haqlı yaşamağına, yaşamasına bizler çalışacaq deyip ricada bulunır edik. Bular ne yapalar şimdi? Biz Putin tarafdarı, Rusiye devletini daa çoq tiklemek içün, Rusiye bütün şimdi dünyağa qarşı olğanını biliyoruz, amma rusların bütün bu isteklerini yerine ketirecek, işte Ukrainayı savaşnı, cenkni devam etecek ve ilâhre, ilâhre. O sebepten böyle bu saylavlar degil. Bu şimdi bilesiñiz, gene de qaytarıp bunı söylemege mecburım, çünki bazıları belki biraz böyle aylandırıp-aylandırıp bandit sözüni qullandığıma biraz belki böyle qabul etmeycekler. Açuvlanabilirdirler, çünki añlaşılacaq bir şekilde, amma kerçekten de orada serbest olmağan sen kendiñiñ kim olğanını bildirmege qorqqan kişi sen ne yapacañ? Ya russkiy krımskotatarskogo proishojdeniya. Delisiñ sen. Böyle söylemeye gerek öyle kişiler. Ya Refat ağa, bu kişilerniñ cedvelleri bir de bir şekilde toplana ve tapşırıla ve ileride işte prokuraturağa berilecekmi? Elbette, bunı biz yapmaycaq, amma burada Ukraina devlet organlarınıñ işte vazifeli kişiler, taraflar bunı yapacaqlar. Çünki Ukraina qanunına köre bu bazı davranmalar suç olaraq tanılacaq ve seçimler, saylavlar onıñ içine kire. Saylavlarda iştirak etmesi ya da saylavları ötkermesine yardım etmesi, bu demek orada rus işğalcilerini, Rusiye devletini daa çoq ziyade orada işte quvetleştirmek davranmışlar ve o sebepten Ukraina bunı soru olaraq. Em tanıyacaq, em ve bu kişilerge bu cezalarını verecek. Bu şübesiz böyle olacaq. Ya O sebepten bu, ya bu, bazıları ya. bana yazalar ki, deyler ki, işte bazıları degil, bir-eki kendilerini böyle haqlarını qorçalayan kişiler var da, deyler ki, Refat o taraftan Meclis reisi olaraq bizi qorqutmağa çalışa. Yoq, Alla köstermesin, qorqutmağa degil, amma olacağını sizge añlatmaq. Ve eger yapqanlarıñız o qadar çirkin olsa, o çirkinlikni milletke köstermek. O sebepten kene de qaytarıp söyleyim. Şimdi oradaki saylavlarğa kirgen her bir kişiler deyler ki, Bu dünyada Putinden yahşı hiç bir türlü devletlerin rehberlerinden birisinden, hepsinden yahşı Putin varmış. Deycegim, Putini dersin ki, dünyanıñ padişası kibi köstereler. Şimdi bu milletimiz böyle pozisyonından qabul etmez hiç bir vaqıt böyle pozisyonı. Ya da deyler ki, Qırımğa Rusiye kelgen soñra Qırımnıñ etrafı ve yaşayış adalet yolundan kete. Bu qadar böyle yalanları söylediklerinden kişiler, elbette, millet tarafından bu episi körüne, amma bizler de em televizion vastasınen de bularnı açıqlamağa lâyıq körüyik. Çünki bazı kişiler belki de o qadar farqında degiller. O sebepten kene de deyim, Bilmeyim, belki qırımtatarca bazılarına añlaması zor kele. Bir kelime, bir-eki cümleni rusça da söyleyim. Каждый, кто пойдет голосовать на незаконных выборах, которые Российская Федерация, оккупировавшая Крым, будет проводить 6-8 сентября, будет совершать преступление в соответствии с украинскими законами, законами Украины и международным правом. И поэтому мы обязаны про это говорить. Но даже если, несмотря на это, те, кто пойдет голосовать на этих выборах, но обманувшись тем, что, мол, эти кандидаты из числа крымских татар, они туда идут для того, чтобы хоть как-то помочь даже в этих условиях своим соотечественникам, крымским татарам, они не должны обманывать себя, не должны самообманываться. Каждый, кто пойдет голосовать, исходя из таких каких-то допущений, на самом деле он будет голосовать за негодяев, которые со сцены говорят, что они русские, крымско-татарского происхождения. Хотите стать русскими? Идите голосовать. Хотите сохраниться крымскими татарами? Не приближайтесь к выборам. Вот и все. А, Рифат ağa, а тут есть какая-то вынужденная мера для представителей государственных структур, университетов, системы здравоохранения и других органов оккупационных? Bazılarını, bazılarını kerçekten de qorqutalar. Bücet bu organlarında ya, çalışqan kişileri, olarnıñ arasında mekteplerde ya da devlet hastahanelerinde çalışqan, böyle özel şirketlerde de çalışqanlarnı mecbur eteler. Çünki bu özel teşkilâtların rehberlerini ükümetiniñ organlarına çağıralar da ve deyler ki, siziñ şirketleriñizde ya siziñ bilmeyim fabrikalarıñızda mana 100 kişi, 150 kişi çalışa ve olardan 70-80 protsenti saylavlara qatılsın deyip, olarğa öyle emir bereler. Ve elbette bu serbest şirketlerin de rehberleri soñ kelip basqın yapalar. Amma eger insanlar böyle lekelenmege istemeseler ya da qanun, Ukraina qanunlarını ya da aslı bu insaniyet qanunlarını bozmağa istemeseler, olar çarelerini bulunurlar, taparlar çaresini. Benim, bilmeyim, vaqtım yoq, ben saylanacaq insanları bulunmadım, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Burada, elbette, bazı çalımsızlıqlar hayatlarında olabilir. Amma qanun boyunca, rusların qanunlarına köre, Saylavlara insanlarnıñ varmadıqları qanun boyunda cezalanmaz. O sebepten işte seçim etsinler. Ya her bir vaqıt o qadar qorqmaq mümkün degil da, şimdi menim qorqum var da, men varıp o bülletenni işte olarnıñ qutularına bıraqayım da, menim bir öyle yapqanımdan ne olacaq diyen kişiler düşünsinler. Her bir kişi işte böyle haqsızlıq yapsa, o zaman etrafımız daa çoq berbat olacaq. Bu hapisteki olğan 217 kişilerimiz, olarıñ da hiç bir türlü qabaatları yoqtır. Olarıñ evlerine keldiler, olarıñ aramalar yaptılar, haqsız oları suçladılar, haqsız olarğa 17, 13, 15 sene hapiske olar verildi. Amma bu kişiler işte, men olar söylediklerini de, ruslar söylediklerini de kendime alayım da, yükleyim da kendime, haqsız olsa da, birisi orada qırılmadı. Bu kişiler kendilerini böyle namuslıqnen alıp baralar. O sebepten saylavlara varmaması, Eger böyle bir qorqu bir şey olsa da, amma o qadar qavflı degil. Varmadıñ, varmadıñ. İşte, biraz qıçırırlar saña, o qadarlıq şey. Amma varsañ, kendiñi öyle bir kirge bıraqacañ da, tüşüreceñ ki, soñra hiç bir vaqıt temizlenmesin. Ya mına daa bir sual bu mesele etrafında. Bu seçimlerniñ, sözde seçimler ve sözde saylavlarnıñ propagandasını yapqan kişilerni şimdi köremiz. İşte, özüne Qırımtatar kanalı dep adlandırılğan İşte, kanalnıñ yayınlarında bunıñ böyle faal bir şekilde teşviqatı alıp barıla yayınlarda. Siziñ fikriñizce, bu bir de bir tesir etemi insanlarnıñ zeinlerine? Bir, eki, bu insanlar mesülmi bu sözde saylavlardan ve olarnıñ ötkerilmesinden? Elbette, böyle insanlar biraz düşünip qaldıqları vaqıt, eger etraflarında, etraflarında olğan kişiler oları destek etseler, ya da işte insanlar bir-birlerine yardımcı olsalar, insanlar bir-birleriniñ söylediklerine işte böyle bir sıcaqlıq kösterseler, insanlar ruhlanalar. Tamam, men işte bunı düşünem, amma biraz saqıntım bar, öyle yapayımmı, böyle yapayım dediği vaqıt, qomşu kelse, dese ki, vay, dostum, işte beraber olayıq, men de varmacam saylavlara, ya da bilmeyim, başqa işte bir şeyler söylediği vaqıt, elbette, ya insanlar her vaqıt bir-birlerinen böyle küçleneler, bu insanların nesinde, tabiatında böyle insanların. Amma sabadan aqşamacek, aqşamın sabayıncek bu kod televizionıñ kanalında işte Rusiye, Rusiye, Rusiye ve saylavlar, saylavlara insanları çağırğanlarda, elbette, böyle saqınğan kişiler biraz tayabilirler ve saylavlara varıp Yañlışlar yapabilirler. Saylavlara varıp degil de, yañlış yapıp saylavlara varabilirler. O sebepten bu kendilerine jurnalist deyenleri, amma gerçekten propagandist, rus propagandistlerin burada çoq büyük qabaatları var ve bu yapqanlarına olar da cezalarını verecekler. Yani, şübesiz, çünki er alda teşviqatnıñ alıp barılması bu, bu da bir suçtır, bu da bir mesüliyettir ve bu da bir yañlış faaliyetlerdir. Yani, seçimler daa yaqlaş, yaqınlaşqance, men eminim, biz daa siznen bu meselelerni muzakere etecekmiz ve belki de daa tafsilâtlı bir analiz yapmaq içün diger, işte, Rayonlardan, bölgelerden bazı isimlerni ve soyadlarını da artıq laf etip olurmız ilerideki yayınlarda. Er alda da bir-eki aftamız bar bu sözde seçimlerden evel. Ve bugün da siznen laf etmege istegenimiz meseleler sırasında bu, elbette ki, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ devam etken Kursk operatsiyasıdır. Ve artıq eki buçuq aftadan berli Ukraina Silâlı Quvetleri ruslarnıñ işte yerlerini Ele ele keçire, yani zapt ete dep aytmağa mümkün. İşğal kelimesi mında doğru degil, çünki Ukrainanıñ maqsadı işğal etmek degil. Amma er alda, mına şimdi artıq eki buçuq aftadan soñra siz bu operatsiyanıñ maqsatlarını artıq böyle analiz etip köre bilesiñizmi? Bir fikir peyda oldımı siziñ beyniñizde? Şimdi baqıñız, bu uluslararası qanunlara köre hiç bir devlet. diger devletiniñ sıñırlarını bozmaz. Yasaq, mümkün degil. Ve o sebepten 2014 senesi Rusiye Federasyonu Ukraina sıñırlarını yıqıp, Qırımğa girmişti ve Qırımnı işğal etti ve bu uluslararası qanunlara köre Rusiye suçlu ve Rusiye cinayet bir devlet kibi tanıldı. Şimdi bazıları deyler ki, ya Ukraina da aynı yapa, ya Ukrainanıñ da silâ quvetleri altıncı avgust edalle, eger yanlışmasam, olar da Ukraina Rusiyeniñ sıñırlarını bozıp, Rusiyeniñ topraqlarına işte girip, orada bayağı köyleri öz qoluna, öz kontroline geçirdiler. Amma kene de uluslar arası qanunlarğını diqqat etip, daa bir kere de onı söyleyik ki, eger bu başqa bir devlet tarafından agressiyağa olunğan qomşu devlet kendisini qorçalamaq içün bu agressiya yapqan devletiniñ sıñırlarında davransa, bu yasaq degil. İşte, eger sen sebepsiz varıp başqasınıñ sıñırlarını bozup, o başqasınıñ, qomşu devletiniñ topraqlarını zapt etseñ, sen suçlu, sen cinayetçi. Amma sen kendiñi qorçalamaq içün, eger saña qarşı cenk başlanmış olsa, bu cenkinde kendiñi qorçalamaq içün bu askeri faaliyetini o saña cenk başlağan devletiniñ topraqlarında alıp barsañ, bu seniñ haqqıñ. O sebepten kerçekten de siz söylediğiñiz kibi, Ukraina şimdi işğalci degil ve Ukraina askeri quvetlerin davrandıqları o topraqları Ukrainağa eklemek degil. Yoq. Rusiye askerleriniñ zararlarını azlaştırmaq ya da toqtatması içün ve aynı zamanda rusların Ukraina toprağında yapqan bu cenkleriniñ keskinligini toqtatması içün Donetsk, Harkov, Herson taraflarda, Zaporojye taraflarda, orada ruslar Ukrainanıñ sıñırlarında, Ukrainanıñ topraqlarında çoq basqınlar yapalar ve daa çoq ziyade topraqları zapt etmege tırışalar. Orada Ukraina askerliginiñ qarşılığını vermege çoq küçü yoq. Amma Kursk taraftan burada başlayıp Rusiyege böyle bir saldırımlar yapıp da işte zayıfleştirmege burada çoq büyük şanslar var. O sebepten elbette şimdi 2 afta devamında Ukraina silâ quvetleri çoq qazandılar bu tarafta ve şimdi yanlışmasam 1000 kvadrat kilometrden ziyade şimdi oradaki böyle bir bölgeni kontroline aldılar ya da 99 99 99 ne köy köylerden köylerden ziyade. O sebepten işte bu davrandıqları çoq yahşı, çoq yahşı. Ya siziñ fikiriñizce bu Kursk vilâyetinde olıp keçken Ukrainanıñ ücümleri, saldırıları ki er kün de şiddetleşe asılında, bu bir de bir şekilde Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerinde devam etken çatışmalarğa ve hususan işğal etilgen cenübiy vilâyetlerge, Ukrainanıñ cenübiy vilâyetlerine ve hususan Qırımğa bir de bir tesiri olacaqmı, ola bilemi, asıl da böyle bir maqsat mevcutmı sizce? Şimdi ruslara bu Ukrainanıñ askerlerini Kursk vilâyetinde toqtatması içün aşağı-yuqarı 20 biñ askeri keregi var. O qadar rusların askerleri şimdi böyle azır şekilde yoq. Ve olar şimdi Ukraina askerleriniñ buradaki basqınlarını biraz tutmaq içün, azlaştırmaq içün ya da devamı olması içün şimdi deyim de bir 20 biñ askerler kerek, amma o qadar olmasa da biraz bu Harkov, Donetsk taraflarından bazı böyle neleri, faaliyette olğan askerleri oraya çevirdiler ve o sebepten, elbette, bu tarafta cenkleşken Ukraina askerligine bu yardım şekilinde körüne. Ve işte rusları her bir taraftan sıqması kerek ve rusların bu potentsiallarını zayıfleştirmek içün böyle operasyonlar çoq faydalı ve gelecekte, maña köre, daa biz başqa şeyleri de seyir etecek ve oların da neleri, neticeleri çoq böyle körümli olacaq. Yani aqiqaten de, amma diger taraftan, misal olaraq, böyle halqara ittifaqdaşlarımıznıñ qorquları da bar, çünki, demek, Putin artıq bir intiqam peşinde olacaq degen böyle fikir mevcut. Farqlı maqaleler de bularnı artıq yayınlamağa başladı, ğarbiy ülkelerniñ, işte, jurnalistleri ve ilâhre, artıq Putin, işte, er angi bir muzakere degil de, aksine, böyle intiqam peşinde olacaq ve vaziyet daa da şiddetleşe bile degen böyle fikir mevcut. Ya da bu Ukraina içün aksine yahşı bir şey, çünki er angi bir muzakereniñ zaten bir manası yoq edi. Şimdi Putin daa çoq şeyler şantaj yapa bilir, amma burada endi añlaşıldı ki, eveldeki şantajlar, eveldeki qorqutqanları yerine kelmedi. Şimdi hatırlaysıñız, der ediler ki, eger eger Ukraina askerleri Ukraina askerleri dersin ki, Rusiyeniñ sıñırlarında böyle bir metr olsa da girmezgeseler, işte biz onı yaparıq, bunı yaparıq ya da nükleer silâhnı qullanırıq. Amma Moskova bundan vazgeçti, çünki bu qızıl çizgiler, bütün bu eveldeki söyledikleri qızıl çizgiler öyle da çalışmadı ve çalışmaycaq kibi körüne. Amma diqqat olmaya kerek, diqqat olmaya kerek, çünki Moskovanıñ bu şantajlarına her vaqıt kerekli qadar işte böyle bir azırlıqlar alıp barmağa kerektir. Ya mına muzakereler meselesinde şahsiy fikriñiz neden ibaret? Çünki bir çoqları bu asıl da devam etken cenkniñ e çatışmalarnıñ ve ilâhre maqsadı bu muzakere masasında pozisyonlarınıñ daa quvetli olması içün alıp barılğan bir operatsiyadır, alıp barılğan bir çatışmalardır degen böyle bir fikir mevcut. Yani bu muzakere masası olacaq olsa, kim nasıl pozitsiyada kelecegi, bu muzakere masasınıñ neticesinde angi qarar alacağına tesir etecek, degen fikir mevcut ve menimce çoq mantıqlı da bir fikir aynı zamanda. Siz nasıl tüşünesiñiz, yani bu muzakereler bir vaqıttan soñra aqiqaten de mi başlamalı ve cenk muzakere masasında bitmeli, ya da işte ğarbiy ittifaqdaşlardan silâh kelgence bu cenk sadece cenk meydanında yekünlene bile? Şimdi bu qadar böyle çeşit türlü variantları baqması mümkün, amma nasıl olacağını şimdi biz tamamnen söylemeye olmaq. Elbette, hepimiz ister edik ki, tez zamanlarda böyle bir masa etrafında her bir taraflar toplanıp, muzakere etip, bu cenkni toqtatsınlar, amma öyle yapmasına eger hepisi adalet printsiplerini köz ögüne alıp, olarğa esaslansınlar. O, o zaman Rusiye kendi askerlerini Ukraina sıñırlarından çıqarsa, o zaman bütün bu yapqan zararlarını zararlarına işte cezasını verse, amma biz bileyik ki, Putin zamanında Rusiye böyle pozisyonlara iç bir yaqınlaşmaycaq. Şimdi de Moskovanıñ bütün pozisyonu işte qabul etiñiz, Donetsk, Lugansk, Herson, Zaporojye, Qırım Rusiyeniñ sıñırlarında olsun. İşte orduñızı azlaştıracaqsıñız, NATO NATOya girmeyceksiñiz, daa bilmeyim, daa bilmeyim. Amma elbette, şimdi Ukraina silâ quvetleri ne qadar çoq böyle pozisyonlarını deñiştirseler, quvetleştirseler, o qadar bu kelecekke faydalı olacaq. Amma biz kene de söylemege isteyim ki, bu Kursk operasyonınıñ soñunı biz. o qadar bildiğimiz, bilgenimiz yoq, çünki bu Ukrayina silâ quvetleriniñ rehberleri ne düşündiler ve planları nasıl, çoq teren böyle gizlilikte, gizlilikte ve o sebepten biz bu güney bölgelerinde ve birinciden Qırım azat etilmesine bu operasyonıñ faydası da olacaq kibi ona körüne de, amma olarnı soñ baqarıq, şimdi o qadar da soñunacek açıqlaması mümkün degil. Ve mına artıq böyle uluslararası, halqara meselelerge keçtik ve bir mesele bar, onı da siznen laf etmege istegen edim. Malüm olğanı üzre, 18, 19 avgust künleri, yani bu künleri Rusiyeniñ lideri Vladimir Putin, işte, bizge asıl da qardaş olğan bir ülkelerden birine ve Ukrainanıñ strategik ittifaqdaşı olğan Azerbaycanğa ziyaret kerçekleştirdi. Bu 2 yıl devam etken cenk ten soñra birinci kere Putin Azerbaycanğa keldi ve Azerbaycan Cumhurbaşqanı İlham Aliyevle böyle em resmiy, em resmiy olmağan körüşüvler olıp keçti. Farqlı meseleler muzakere etildi ve sanki dersiñ böyle körüne ki, Putin aqiqaten de ağır bir vaziyetke tüşti ve özüniñ özellikle Kavkaz ülkeleri sırasında vaziyetni küçlendirmege istey. Siz bu ziyaretnige nasıl qıymet kesesiñiz, nasıl sizge körüne? Yani Putin neden sebep şimdi Azerbaycanğa bardı? İlham Aliyevniñ davranışları sizge nasıl körüne? Tamam, baqıñız, men şimdi bu sualge de cevap bereyim de, belki biz bugün biraz bir 10 daqqa önce bu programmamızı bitirmege mecbur olacaqmız da, çünki burada da şimdi arqadaşlar keldiler de, biraz böyle acele bir işler çıqtı. Faydalı iş. Hiç bir türlü hayırlısız yoqtur. O sebepten bu sualge cevap bergenimden biz sayın teleseyircilerimizden gelecek bu programmalarımızga yaparıq, selamlaşırıq. Şimdi Azerbaycan meselesi, elbette, hepimiz içün bu ziyaret böyle rastsız şekilinde. Men misal içün açuvlandım demesi çoq doğru olmaz, siyasette böyle açuvlanmasınıñ faydası olmaz, amma biraz saqıntılarım var. Çünki bir taraftan men yahşı añlayım, Azerbaycan devleti her bir bağımsız devlet olaraq onıñ kendisiniñ ihtiyacları var, kendisiniñ programmaları var, kendisiniñ haqqı var ve o haqları tiklemek içün istediği devletnen bağ qurabilir. Amma Putin'e geldiğimiz vaqıt, ya Rusiyege geldiğimiz vaqıt, Putin uluslararası teşkilâtları tarafından bu cinayetçi olaraq tanıldı ve ilân etildi. Deycegim, tünevin, 2 kün, işte tünevin aqşam ve bugün İlham Aliyev Azerbaycan Cumhuriyetiniñ rehberi olaraq uluslararası tarafından tanılğan cinayetçinen selâmlaştı, öpüşti, daa bilmeyim, çeşit türlü añlaşmalar imzaladı. Meni bu Azerbaycan halqını ve Azerbaycan devletini böyle bir dost, qardeş halq kibi tanıdığımızdan meni bu biraz böyle rahatsızlandırdı. Çünki aynı zamanda Putin ve Rusiye bizim toprağımızı, bizim vatanımızı, bizim devletimizi basqın etti, Qırımnı işgal etti, Ukraina devletine qarşı cenk başladı, yüzlerce, yüz binlerce insanlar öldürildi ve bu sebepten şimdi oraya Putin vardığı elbette bizim içün böyle kolay degil. Aynı zamanda eger bu ziyaret devamında cenk etrafında konuşmalar olmuş olsa, bunu açıqlamış, açıqlama, açıqlasalar, o zaman belki bazı böyle rahatsızlarımız azlaşır edi, ama hiç bir türlü açıqlama yapmadılar. İşte kene de söylemeye isteyim, her bir devlet, her bir devletin rehberi kendi menfaatlarını çezmesi içün istediği bağları yapabilirler. Ama istediği bağları yapqanlarında bu diger qomşu devletlerden, qomşu halqlarından nasıl Buña qısmet nasıl bunı añlaycaqlar, bunı da düşünmeye kerektir. Bu, bu işte fikirlerden men bu ziyaretten memnün degilim. Em azı, em azı Aliyev orada söylese edi, ana, Qırımdan bizim qardeşlerimiz var, 217 kişi şimdi seniñ hapisleriñde, azat et oları dese edi, belki daa biraz, bilesiñiz, etrafındaki insanlar, tamam, işte ne olsa da, digerlerini de düşüne der edi. Bu, bu dünyada, bu hayatta her bir taraf kendisini düşüne bilir, haqqı. Amma kendisini düşündüğün vaqıt, kendiñi düşündüğün vaqıt, kendi devletiñi düşündüğün vaqıt, digerlerin haqlarını ayaq dibine alsañ, o zaman ille bir zaman kelecek, seni de öyle ayaq dibine almağa digerlerin haqları olacaqtır. Allah köstermesin, bu Azerbaycan halqına qarşı degil, Azerbaycan devletine qarşı degil, bu siyasetçilerin davrandıqlarına. Kendiñi qorçala, kendi milletiñi qorçala, amma diger milletleri ayaq dibine alma. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Körüşmek üzre, sizni çoq fazla tutmayıq. Sağ oluñız. Körüşürüz, inşallah. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov biz ile canlı yayında edi, sayğılı arqadaşlar, ve ne yazıq ki, ayırılmaq mecburiyetinde qaldı bazı bir acele sualler sebebinden. Amma ilerideki yayınlarımız da, elbette ki, devam etecek. Biz er afta Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen beraberlikte aftanıñ neticelerini ya da müim bir sualler olsa, olarnı yayınlar çerçivesinde muzakere etmege ve laf etmege tırışamız ve hususan qırımtatarlarnı alâqalandırğan ve qırımtatarlarnıñ baqışı ile em halqara meselelerge, em işte yerli Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ile alâqalı meselelerge işte qırımtatarlarnıñ közünden baqmağa ve bularnı bu şekilde analiz etmege tırışamız. Elbette ki, Şimdi bu Azerbaycan ziyaretine kelecek olsaq, bunıñle alâqalı çoq fazla fikirler, çoq fazla, demek, beyannameler ve, işte, atta konspirolojik teoriler bile yayınlandı. Malüm olğanı üzre, soñ eki kün devamında, işte, Putin Azerbaycanğa böyle bir ziyaret kerçekleştirdi. Mında aytması kerek olan şu şeydir, bu eki yıl devamında ilk defa Hususan Ukrainağa böyle bir cenk başlatqanından soñra ilk defa Putin Azerbaycanğa keldi ve Azerbaycan Cumhurbaşqanı İlham Aliyevnen böyle körüşmeleri oldı. Farqlı işbirlik, farqlı işte ittifaqdaşlıq ile alâqalı böyle bir añlaşmalar ve ilâhre imzaladılar, atta resmiy olmağan böyle evde körüşüv bile kerçekleştirdiler. Aynı zamanda şunı qayd etmege kerek ki, Putin Azerbaycanğa ziyareti Ukraina Silâlı Quvetleriniñ Kurskta işte operatsiya yapqanı vaqıtta kerçekleşe ve körünişke köre bütün halqara sistem, bütün bu demek halqara teşkilâtlar olsun, umumiy böyle uygar dünyanıñ, yani ğarbiy memleketlerniñ ve ilâhre çoqusı Putinni izolâtsiya içerisinde tutqanı vaqıt ve de-fakto böyle izolâtsiya etkeni sebebinden Putin özüniñ eski ittifaqdaşlarını ya da şimdi işte qorumağa, qorçalamağa tırışqan ve bu munasebetlerini şimdi pekiştirmege tırışa ve aynen bu sebepten işte Azerbaycanğa da ziyaretini barıp, özüniñ müttefikleri, ittifaqdaşları olğanını köstermege istey bu şekilde. Çünki bilesiñiz, zaten Kavkaz bölgesi Rusiye içün daima böyle müim bir bölge edi, em stratejik taraftan, em geopolitik taraftan, çünki aynen o işte taraflardan Rusiye bazı bir çoq vaqıtlarda em arbiy operatsiyalarğa dail oldı, müdahil oldı, anda askerleri bar edi. Zaten Ermenistan-Azerbaycan cenkinde de Rusiyeniñ rolü er keske malüm ve Rusiye, elbette ki, bu, demek, yerni, bu bölgeni elinden coymağa istemey ve aynen bu sebepten, işte, bu kibi ittifaqdaşlıqlarnı devam ettirmek içün, demek, anda bara, körüşüvler kerçekleştire ve dünyağa özüne, diger özüniñ ittifaqdaşlarına, onı destek bergen, onıñ yanında olğan diger ittifaqdaşları olğanını da köstermege istey. Yani bu körüşüvniñ böyle bir siyasiy manası, amma, elbette ki, diger Böyle sadece siyasiy degil de, iqtisadiy meseleler de muzakere etilgeni köründi. Çünki malüm olğanı üzre, 2024 senesi Rusiyeniñ Avropa Birligine gaz tedariki, gaz temin etmesi ile alâqalı Ukraina ile tizgen. tranzit kontraktı bite ve bundan evel işte Azerbaycan gazınıñ Avropağa tedarik etilmesi meselesi ve bunıñ Rusiye üzerinden yapılması meselesi muzakere etilgen edi, Ukrainaya da buna çoq fazla qarşı çıqmağan edi. Yani körgenimizge köre Putin Azerbaycannı böyle diversifikatsiya içün qullanmağa tırışa, yani çeşitlendirme yapmaq içün qullanmağa tırışa ve men eminim ki, bu muzakereler devamında, zaten bu da bir taraftan açıqlandı, amma resmiy olmağan böyle körüşüvde de Azerbaycannıñ rus gazınıñ tedarik etilmesi meselesinde dail olması sualleri muaqqaq muzakere etilgendir. Ve mında Putin artıq Azerbaycanğa angi bir teklifte bulundı, Azerbaycan bu teklifni qabul ettimi, etmedimi, bu ayrı bir sualler, amma bu gaz meselesi ve boru hattından bu gazlarnıñ Avropağa temin etilmesi, tedarik etilmesi meselesi muaqqaq muzakere etildi ve bu manada Rusiye şimdi Azerbaycannı özüne böyle bir yardımcı ola bilecek bir ülke olaraq köre ve böyle çeşitlendirme yapa bilecek bir ülke, bir memleket olaraq körgenini de aytmağa mümkün. Mında, elbette ki, sual peyda ola, ya ne şimdi, Azerbaycan Rusiye tarafını mı tuttı, Azerbaycan, işte, Rusiye yañlısımı oldı degen böyle sualler insanlarnıñ qafalarında peyda ola bile, amma bu Türkiyeniñ ile, işte, Azerbaycan ve Türkiye arasında ilişkilerni ve munasebetlerni köz ögünde bulundıracaq olsaq, işte, bu pek böyle mümkün degil. Elbette ki, strategik açıdan, elbette ki, böyle halqara ilişkiler, konjektür, jeopolitik açısından ve özüniñ milliy menfaatları tarafından Azerbaycan bu kibi körüşüvlerni kerçekleştire bile. Zaten Türkiyeniñ liderleri de Putinnen körüşmege devam eteler, amma bu tamamen Rusiye tarafdarı olğanı añlamına kelmey. Elbette ki, Azerbaycan zaten Ukrainanıñ territorial bütünligini desteklegen memleketlerden biri, aynen Türkiyeniñ de olğanı kibi, ve Türkiyeniñ böyle resmiy pozitsiyasına beñzer bir pozisyonda tuta özüni Azerbaycan ve, elbette ki, bu pozisyondan farqlı bir yerlere ketecek degil, bu da açıq, zaten bunıñ bir manası da yoq ve. Azerbaycan zaten özüniñ işğal etilgen topraqları içün 30 yıl cenkleşken bir devlet olaraq em Qırımnıñ işğalini işğal olaraq tanıy, em de Ukrainanıñ topraqlarına Rusiyeniñ saldırısınıñ yañlış olğanını da aynı zamanda tanıy ve Ukrainanıñ territorial bütünligini desteklegen bir ülkedir. Amma, elbette ki, aliy menfaatler ve milliy menfaatler içün böyle körüşmeler ötkerile. Bizlerni bu memnün etemi? Yoq, elbette ki, bu bizlerni memnün etmey, çünki qırımtatarları bugün Rusiye tarafından ciddiy basqılarğa maruz qalğan bir halqtır. Yani ruslar tarafından ciddiy bir şekilde basqılarğa, repressiyalarğa oğranğan, demografik yapını deñiştirgen ve qırımtatarlarnı assimilâtsiya yapmağa tırışqan Rusiye ile bizge qardaş olğan ülkeniñ bu şekilde munasebetlerni alıp barması, yani rejimniñ bu şekilde munasebetlerni alıp barması, işte, külmesi, bu şekilde öpüşmesi ve ilâhre bizlerni şübesiz ki, memnün etmez. Menim fikirimce, sadece bizlerni degil, Rusiyeniñ tesiri altında ve Rusiyeniñ, işte, basqıları altında qalğan bir çoq diger türk halqlarını da bu memnün etmez. Ve sadece Rusiyeniñ basqısı altında degil de, işte, imperialistik halqlarnıñ basqısı altında qalğan ülkelerin de bu işte, destek ber, memnun etmez, çünki er alda bu bütün ülkeler zaten Rusiyeniñ baş ittifaqdaşları, em Çin, em İran. Amma, sayğılı arqadaşlar, ne yazıq ki, bu geopolitik meselelerde, işte, siyaset ögde kele, iqtisadiyat ögde kele ve bizim kibi, işte, böyle halqlarnıñ Basqılar, repressiyalar ve ilâhre bu ilk saflarda degil de, belki cedvelniñ üçünci, dörtünci sıralarında ola ve ne yazıq ki, siyasette vaziyet bu şekilde ola. Amma bu, elbette ki, Azerbaycannıñ ya da diger Türkiyeniñ Ukrainanı ve hususan qırımtatarlarnı desteklemegeni añlamına kelmey. Bu, işte, siyaset añlamına kele ve real politik añlamına kere, sadece böyle mantıqlı bir şekilde buna analiz berecek olsaq. Elbette ki, bunı da tafsilâtlıca laf etmege kerek olur, amma bizim artıq vaqtımız yoq. Men bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. Zaman informatsion programması sizni selâmlay. Körüşmek üzre.